Trafaeliais y byd, ei led a'i hyd, erthygl gan Rhiannon Gomer. Mae merch o gefn gwlad Ceredigion, pen rhyw llan yn benodol ydy Buddug Llwyd, Davies yn wreiddiol, meirionydd y treuliodd rhan o'r helaeth ei bywyd gwaith a'i bywyd priodasol. Saer coed o Sir Aberteifi oedd ei thad, a'i mam o Gwm Rhymni, felly Cymraeg oedd iaith yr aelwyd iddi hi a'i chwaer. Does rhyfedd hynny, efallai, gan fod ei thad wedi gorfod gwisgo'r Welsh Not atgas yn ystod ei ddyddiau ysgol. Cafodd ei haddysg gynradd yn Aberbanc ac uwchradd yn ysgol ramadeg Llandysul yn dilyn llwyddo yn yr 11+. Tueddai fod yn anturus yn yr ysgol sydd efallai'n ddisgrifiad mwynach na direidus, gan arwain rhai o'r disgyblion eraill ar gyfeillion. Roedd ganddi ddiddordeb a gallu ym maes chwaraeon. Byddai'n cystadlu ar hoci, tennis a thaflu'r weiaffon ar ran yr ysgol. Ac un o'i hatgofion melys ydy bod yr unig ddisgybl i gael chwarae tennis gyda'r athrawon, arferai'n wneud hynny'n rheolaidd yn ystod amser cinio. Aeth i goleg y Bari astudio addysg gorfforol cyn dod i ysgol uwchradd Tywyn i ddysgu'r pwnc hwnnw rhwng 1965 a 1970, ac eto rhwng 1971 a 1995. Rhwng y ddau gyfnod, bu'n drefnydd Plaid Cymru pan safodd Dafydd Wigley yn meirionydd yn erbyn William Edwards, ac yn nes ymlaen ar secondiad i hyfforddi a hybu addysg menter a chymnod yn athro gyrfaoedd. Mai teithio di thema'r ysgrif hon, cartrefol iawn oedd Buddug a'i theulu yn ystod ei magwraeth. Nid oedd gan y teulu gar, ac ar fot y beic yr eid o le i le, felly byddai hynny'n cyfyngu'r bellter posib ei crwydro. Eithriad i hyn fyddai tripiau ysgol Sul, ac roedd yn edrych ymlaen mawr at y teithiau hynny. Hyd yn oed ar ôl dechrau dysgu, byddai'n debycach o fynd yn ôl i ben rhyw llan at ei chwaer a'i rhieni yn ystod y gwyliau nag ar hyd a lled y byd. Newidiodd hyn pan ofynnwyd iddi fynd yn ôl un o falwyr grwpiau ddisgyblion arfordaeth addysgol ar gyfer disgyblion ysgol Gogledd Cymru. Roedd y llong dan sylw SS Nefasa yn un o'r llongau caria milwyr cyntaf i'w hadeiladu ym Mhrydain yn dilyn yr ail ryfel byd. A pham ddaeth cyfnod i gwasanaeth i ben, cafodd ei hatgywirio'n llong mordeithiau erbyn 95. Mantais fawr hyn i athrawon oedd cael teithio am ddim, ond byddai cyfrioldebau'n sylweddol wrth gwrs. Byddai'r mordeithiau'n ymweld â lleoedd diwylliannol y bwys. Porthlaoedd y Baltic a Môr y Gogledd, y Môr Canoldir ac arfordir Affrica, Groeg, Twrci a dinas oedd arwyddocaol fel Venice, Lisboa, Athen ac Ephesus. Ac fel arfer yn cymryd hyd as bythefnos. Bu Buddug ar 12 o'r mordeithiau hyn, gan wynhau'r profiadau'n fawr, a chynnau ynddi'r awch am weld mwy. Yn 1991, priododd Buddug ag Iolo a Beirfil, a dyna ddechrau cyfnod newydd o grwydro'r byd. Hanesydd o Iolo oedd hefyd â diddordeb mawr mewn ffotograffiaeth, a byddai wrth ei fod yn ymweld â mannau arwyddocaol hanesyddol a chafnodi'r daith mewn lluniau. Byddai'r ddau yn mynd i ddangos sleidiau a thrafod eu teithiau mynych at gymdeithasau'r fro. Mi'n dramor fyddai orau ganddynt, i bod yn mwynhau teithiau'r Alban a Gogledd Iwerddon yn ogystal, ac roedd Buddug wrth ei bodd yn Ynys Enlli. Byddai ganddynt garafan am gyfnod maith a byddai'r athrawes gerdd yn Ysgol Tywyn, y diweddar Marion Washington Jones, yn mynd i gadw cwmni iddynt a rai hanturiaethau, a'r ddwy ohonynt yn cynllunio ymweliadau'r diwrnod wedyn fi nos. Buddug fyddai'n gwneud llawer o'r gwaith trefnu ar gyfer ei hanturiaethau tramor, mai penderfynu ar y cyd fyddai hi ag Iolo ar ei cyrchfan. Yn aml iawn, byddent yn defnyddio cwmni teithio Jules Verne, gan ei bod yn arbenigo mewn trefnu ar gyfer grwpiau llai, ac y gallech bob amser ddibynnu y byddai'r cwmni'n darparu tywysydd deallus a gwybodus i wneud y profiad yn un addysgiadol yn ogystal o bod yn ddifyr. Aint arfrodeithiau neu deithiau afon yn aml, gan ymweld â Rwsia, Norwy a Gwlad yr Ia, yn ystod Groeg neu hwylio'r Rhein. Meddai Buddug, roedd rhai o'r llefydd mwyaf diddorol y bu am ei gweld erioed yn rhan o'r mordeithiau yma, yr Aifft er enghraifft, a Syria, sydd bellach yn gysgod o'i ogoniant blaenorol yn dilyn yr holl ryfela.
Hyd yn oed ar ôl colli Iolo yn 2013, ni ddaeth y crwydro i ben yn llwyr. Roedd Buddug wedi awchu erioed am gael gweld Angkor Wat yn Cambodia, teml Hindwaidd o'r 18fed ganrif ar safle sy'n ymestyn dros 400 erw, ac un o'r mannau crefyddol yn y byd. Felly, rai blynyddoedd yn ôl bellach, fe fentrodd Buddug a'i ffrind Gwenan cyn athrawes ymarfer corff ysgol y Gadair Dolgellau, hitha'n rai gweddw ar drip i Cambodia a Vietnam gyda chwmni Saga. Cawsant ofal tynnar gan y cwmni a staff y gwesty a chael llawer iawn o hwyl yn y fargen. Bu hyn yn un o'r uchbwyntiau'r blynyddoedd diwethaf i Buddug. Mae'n llyfr bach twt, rhestrodd Buddug 46 o wahanol wledydd yr ymwelodd â nhw ar wahanol adegau yn ei bywyd. Rhai ohonynt yn ymweliadau byr iawn wrth wardeithio, ond llawer o'r lleill yn llefydd y daeth i'w hadnabod yn well. Byddai'n rhestru ymweliad Iolo hithau a Machu Picchu ym Mheriw, ymysg yr uchafbwyntiau, a hefyd gweld adfeilion Palmyra yn Syria, dinas o'r 3edd canrif cyn Crist, oedd ar lwybr masnachwyr sidan yr oes o'r blaen, a ddioddefodd lawer o'r difrod gan y grŵp terfysgol ISIS. Wrth adael cartref Buddug yn Llangwiril ar orfordir gorllewinol Cymru ar derfyn ein sgwrs, roedd goliadau rhimyn o leiad yn disgleirio ar y môr a sgerbydau coed yn noeth yn erbyn yr awyr. Iddi weld llawer o rhyfelodau'r byd ar ei theithiau, rwy'n siŵr fod Buddug yr un mor werthfawrogol o'r gogonion sydd ganddi ar garreg ei drws.